Assalamualaikum, selamat bertemu lagi dengan Mak Uyut. Udah lama ya nggak bikin video seperti ini tuh. Mak Uyut lagi masak air sambil ngebuburit dikarenakan nih hujan. Udahlah, mendingan nyiapinnya ditungku aja tuh sambil siduru ya, kata orang Pangalengan mah, sambil siduru cenah. Jadi ininya kebetulan alhamdulillah tuh udah dimandiin tadi. Jadi mandinya ini tempat masak airnya kadang-kadang 3 hari sekali, karena walaupun tiap hari dicuci juga kan dipakai terus nih. Kebetulan lagi hujan gede tuh di luar mah. Di Mak Uyut mah di sini siduru ya, enak. Kebetulan kayu bakarnya juga banyak. Ini juga lagi ngarihan. Ini teman-teman udah lama kangen Mak Uyut sama ini tuh. Udah lama nggak bikin video seperti ini. Yuk, selamat sore, selamat menunggu buka puasa sambil kita beraktivitas ya. Yuk, assalamualaikum teman-teman, salam sehat dari Mak Uyut.